Sa mga pangyanot na barata, drug din sa Naga City, sinakyada, 5 drug personalities, arestado. Negosyante pinagbabadilgadan sa Kapalunga, Camarines Norte. Lalaki na ma-deliver ng food packs, irido kan makasabit sa kable ng kuryente. Mga opisyal, DHW, asintano sa sarong barangay sa siyudad ng Legazpi, pigpa sa iraram sa Disaster Response Management and Health and Emergency First Aid Training. Diyos maray na banggi, unin na ang mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na Miyerkules, Pebrero 26 taong 2025. Sa detalyes, 5 drug personalities ang matrayong pong nadakop kan otoridad, makalis na maakto na nagpapat session sa sarong pigsakyadang drug den sa Naga City, kasudmang hapon. Kabali sa mga nadakop ang 2 jeepney driver. May report si Regine Bue. Dainan nako ang makadulag pa kan 5 drug personalities na ini makalis na maaktuhan na nagpapat-sesyong kan sakyedahong kan otoridad ang saro subuot na drug den sa Purok 5 Barangay Mabolo, Naga City, alas 2:10 kasuudmang hapon. Pigbisto ang mga akusado na sinda Alfredo San Buenaventura, 62 anyos drug den maintainer, asin Salvacion Lumabe, 57 anyos drug den employee na parehong residente ka na sabing lugar. Kaiba man sa mga nadakop, ang tulong drug den visitors na sina Joseph Dictado, 33 anyos kan Santa Rosa, Laguna, Alex Vicaldo, 49 anyos jeepney driver residente kan San Isidro, Naga City, asin si Pablo Vivar, 49 anyos sa Roma na jeepney driver asin residente kan Barangay Pacul, Naga City. Nakuha sa mga sospek ang 12.5 gramo ng shabu na may street value na 27,000 pesos asin iba pang drug paraphernalia. Isa saro sa mga pigdudurumanan na drug din sa Barangay Mabolo. Sa katunayan po, so 2 na aresto ta duman is na-identify ta na public utility jeep driver ini. So nagpapasada digdi sa sentro Kanaga. So ini po nakuha po ang satuyang attention kay ni kasi nahilingan po kan PDEA Kamsor na medyo delikado po ang pagmamaneho na kan mga driver na nakagamit kay illegal na droga. Kaya agad po natin ito inaksyonan. Tulos-tulos po tayo inaksyonan ini na drug din ini para po malansag ta na po and mabawasan na po sa mga existing drug din dito sa Naga City. Naging matrayong po ang operasyon, huli kan pinagsararong puwersa kan PDEA Camarines Sur, PNP Drug Enforcement Group Special Operation Unit 5, Naga City Police Office City Intelligence Unit, asin kan Naga City Police Office Police Station 5. Makalis sa basangkan sa indang diretsos bilang akusado, pigdaraan mga sospek sa ospital para sa medikal asin pisikal na eksaminasyon. Sila din sa publiko, sa mga residente ka na probinsya kan Kamsor, lalo na digdi sa Naga City, is makisaro po sa kampanya kan gobyerno para kumbako taman matapos ining problema kan illegal na droga is at least mabawasan ta. Nasa kustodiya pa kan PDEA Camarines Sur ang mga sospek na interong nahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 ang pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act 2002. Mientras tanto, ininaan ni kalimang matayong pong operasyon kan PDEA Kamsor ngunya na taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Bue. Gadanan sarong negosyante sa Kapalunga, Camarines Norte, kanwalong bes na pagbabadilon hapon ka nakaaging Lunes. Padagos pa ng investigasyon ka sa insidente, alagad igwan ng person of interest and PNP. Uyan sa kuyang report. Dead on the spot ang sarong lalaki makalis na pagbabadilon sa Purok 5 Barangay Alayaw, Kapalonga, Camarines Norte, alas 2:29 ng hapon ka nakaaging Lunes, Pebrero 24. Pigbisto ang biktima na si Mario Malinaw, 34 anyos, negosyante, may live-in partner as an residente ka na unambita na lugar. Walong tama in bala sa manlain-lain na partikan sa iyang hawak ang tulos na ikinagadan ni Malinaw. Basado sa impormasyon, nasa tambakan kan sa iyang mga binakala na nyug ang biktima na nasa 15 metro sa naman ang rayo sa iyang harong
kan pagbabadilon kan kagibo. Makalis mandang manang kan mga kapamilya kan biktima ang sunod-sunod na putok nin badil, duma naman tuminarakaan duguan at sindainang buhay na biktima. Iyo po pag-abot may na talaga may tama siya ning hali sa caliber 45 na baril. Dugang pakanhepe, basar sa indang paghapot-hapot sa pamilya, day man subot ang mga ining aram na nakaiwal kan biktima. Mag-ingat po ang sa kuyang mga lalo na po niya na medyo mainit talaga ang panahon, tama eleksyon. Pero mayaman pong sa eleksyon po. Sa ngunyan, igwa ng person of interest ang PNP asin may pigsisilip ng motibo sa krimen. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Nagpaparaypas ng ngunyan ang sarong lalaki na naulog mantang luna din delivery truck sa Sangay Camarines Sur kasud manghapon. Ang biktima nakasabit sa kable nin internet, makalis na day subot mariparo kan driver ang nakalaylay na kable. May report si Danica Garcia. Lugadan ang sarong lalaki makalis na makasabit sa kable nin internet mantang sakay nin delivery truck sa Barangay del Carmen, Sangay Camarines Sur. Alas 4:30 nin hapon kasudma, Pebrero 25. Pigbisto ang biktima na si Richard Perez, residente kan Antonio Tigaon, parehong Banwaan. Basado sa impormasyon, gikan sa Legazpi City, ma-deliver ko tanin food pack sa Naga City ang nasabing bihikulo. Alagad pag-abot sa lugar kan aksidente, daisubot na reparo kan driver kan truck ang mga kable kan internet na nagresulta sa pagkaulog kan biktima asin kan mga sinapo kaining lugad. Sinabi kang responder may sa breast, digdi sa ribs po, medyo vital. So yung pigmamati niya po digdi sa ribs, tapos sa payo, din sa legs. Nang na-record kang MDR na medyo tama digdi kan pasyente. Sa presente, pigbubulong pa ang biktima sa Bicol Medical Center sa nasabing syudad. BMC po pinadala po ini. Ang responder po hanggang lang po sa infirmary, and infirmary transport naman po pa rini sa BMC ma'am. So mayroon na po kami kanin ma'am na update kasi police matter na po siya. So duman na po siguro kita informasyon o duman sa urulay kay po ma'am. Nangapodan man ang opisina kan MDRRMO Sangay sa mga naggagaramit kan dalan na mas maging alerto nga ni makaiwas sa peligro. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. Estudyanteng palaog na sa klase, hinabunan. Sospek, arestado kan PNP. Asin, Animal Welfare Group sa Albay, kinondinaram panggagadan sa 5 iko sa Tabaco City. Yan asin iba pang mga barata sa pagbabalik kan ako Bicol Online TV. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo. Para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po
ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahay na aldaw sa indong gabos. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa Ako Bicol. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Sarong estudyante sa syudad ng Legazpi na malaog na kuta sa klase ang nabiktimanin para habon kasudma. Tulos mananada ko pan sospek. May report si Danica Garcia. Arestado ang sarong lalaki sa pangaagaw ng cellphone sa sarong estudyante, 1:30 kasuudmang hapon sa Barangay Baybay, Legazpi City. Pigbisto ang suspect na si alias Mark, 24 anyos, residente kan Barangay San Roque, parehong syudad. Pigbisto man ang biktima na si alias Judith, 21 anyos, residente kan Pilar, Sorsogon. Basado sa investigasyon kan Legazpi City Police Station, naglalakaw pasiring sa pribadong eskwelahan sa Barangay Baybay ang biktima kan mariparo kaini na pasimpleng pigbubuksan kan sospek an sa iyang backpack. Dangan kan hilingon ang bag, dumana na diskubre kaini na natabag na kan sospek an sa iyang cellphone na nagkakantidad ng 10,000 pesos. Pigbalo pa man daang bukudon kan biktima ang sospek, alagad makaskas ining nakadulag. Dangan ang paghagad na kan biktima nin akudir sa mga nakakalat na kapulisan harani sa lugar. So after the reported incident, nagkandak ng investigation to sa ating mga follow-up operative staff na hiling sa true CCTV. So identifikan na suspect do mukha niya. Then kang na hiling kan sa tuyang mga operatiba dahil igwa ng record sa tuyang NHD. Tinurugan ng biktima na ito yung tao na nag-isnap sa iya ka itong cellphone. Sa follow-up operation kan theft and robbery section kan nasabing hepatura, matarayong pong nada ko pan sospechado kung sa'y nakuha sa posisyon kaini an hinabunan niyang cellphone. Napag-araman man na dati nang may record nin panhahabon ang sospek, kaya madali ining nasusog.
Hali-halikan po nga po rin yan na yung mga nagagamit ng backpack. Dahil sa paglagang mga bagay na importante sa tuya. Mas better siguro data po doon sa backpack. Bag na po para maiwasan ng syringe na maging biktima kayo ng mga tawatan dito sa Legazpi. Sa ngunya, nasa kustudiya pa kan otoridad ang sospek asin nahahampang sa kasong robbery. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. Irido ang sarong lineman kan mahulog mantang nagpapakarainin kable sa Banwaan in Santo Domingo Albay kasaba agong aga. Tulos man siyang ipigdalagan sa ospital. May report si Regine Bue. Sa cellphone video na ini, mahiling ang ginibong pagresponde sa sarong lineman na aksidenteng nahulog mantang nagpapakarainin kable sa Purok 5 Barangay San Roque, Santo Domingo Albay kasaba agong aga. Pigbisto ang biktima na si Paulo Pacore, 22 anyos kan Banwaan in Sorsogon. Sigun sa pamayukan Santo Domingo Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office na si Mark Ian Shapno, bigla na sanang nahulog ang biktima. Nagsapo ininin mga lugad sa manlain-lain na partikan sa iyang hawak na tulos na ipigdalagan sa Bicol Regional Hospital and Medical Center para sa magkakanigong asistensyang medikal. Other than that, big crime po na although man po kami nakilig na head trauma or any signs of head trauma, stabilize mo po gyari so part kangket niya. So just to make sure na ma-stabilize sa kondisyon niya. Mientras tanto, sa opisyal na pahayag kan Albay Electric Cooperative sa indang Facebook page, bako ninda lineman ang nasabing persona. Pigtawang doon mang kan aleko na igwang pigagamit ng mga personal protective equipment o PPS ang sa indang mga lineman para masigurado ang kaligtasan kan mga ini. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy. Ngani mas mapahiwas ang kaaraman kan mga BHW. Tanod asin opisyal sa Barangay San Roque sa Legazpi City sa pagresponde sa oras ng emerhensya. Pigpa sa erarom sinda sa Disaster Response Management and Health and Emergency First Aid Training kasaba agong aga. Pinanginota ng aktibidad kan Legazpi City Health Office. May report si May Encinares. Sa 6 na taon na pagiging barangay health worker o BHW kan residenteng si Mary Jane, masasabi niya daang limitado pa sa iyang kaaraman sa pagresponde sa mga oras ng emerhensya. Kaya nga ni mapahiwasan sa iyang kaaraman, dahil niya nanggad pinalampasan pagkakataon na makapagpartisipar sa Disaster Response Management in Health and Emergency First Aid Training na pinadrenohan kan LGU Legazpi na pigkondusir kasabagong aga sa Barangay San Roque, Legazpi City. Para sa iya, importante ang mga araw kaining aktibidad o rugpata magagamit niya ini bako sa na para sa barangay, kundi maging sa iyang pamilya. Makapagal pero kung kaibuhan po sa real life na mangyari man, wala kitang choice bilang BHW, kaibuhan ta pong 25 individual na pinagharalong BHW, tanod, asin opisyal kan barangay ang naimbitaran na magpartisipar sa aktibidad. Kasabay sa mga pangenot na pigtukdo sa training, iyon cardiopulmonary resuscitation o pag-CPR, emergency first aid, asin disaster response management in health. Sigun sa Health Emergency Management Staff o HEMS Coordinator kan Legazpi City Health Office na si Ronald Joy Minya, obheto kan aktibidad na ini na matukduan ng mga partisipantes kan mga tamang paagi sa pagresponde sa mga oras o panahon ng emerhensya na makakatabang nanggad sa pagsalbar sa buhay ng tao. Ang objective nito is makapacitate ang barangay during disaster. For example, during typhoon, nandiyan na yung Mayon volcano kapag nag-erupt, or any kind of man-made or sabihin pa natin na natural disaster. At least handa po ang barangay na tumulong and handa po sila mag-response. Labi man ang pasasalamat ni Punong Barangay Hill Atenton na nagkaigwanin arog kaining pa-training sa saindang lugar. Una po, malaki po ito sa amin tulong na matuto ang mga elected official at mga appointed official, lalo-lalo na po ngayon na panahon po ng mga nagdadatingan po mga bagyo at saka yung mga kadalasan nagkakaroon ng mga aksidente. Malaking tulong na natuto po kami sa pagbibigay ng first aid sa mga constituents o kaya sa iba pa mga mamamayan.
Nagabot man sa aktibidad ang nama kan syudad na si Mayor Alfredo Pido Garbin Jr. asin si City Councilor on Health Sunshine Imperial. We all know for a fact po na mas maigi na po yung preparado kaysa pagdating po ng kalamidad. Doon pa po tayo lang maghahanap ng means on how to save lives. Mientras tanto, naging posible ang aktibidad sa pakikipagtabangan kan Department of Health Bicol. Maduraran aktibidad sundo sa Pebrero 28. Asin nakatalaan na darahon sa 69 natatada pang barangay sa Legazpi. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Insinares. Stable na internet connection asin supply ng kuryente sa Aldao kan Pirilian, picture token Comelec. Asin, piling PDL couple sa Tabaco City District Jail, kinasal sa loob kan kulungan. Yan asin iba pa mga barata sa pagbabalik kan ako Bicol Online TV. Marahin Aldao sa Indo Gabos. Ang Aldao na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang sa tuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahin na Aldao sa Indo Gabos. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang nguya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa ako Bicol. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila,
Artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami lang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Kinondenar kan sarong animal welfare group sa Albay ang panggagadan sa 5 iko sa Tabaco City. Nagtutubudan grupo na biktima ang mga ininin pang uudong. Uyaliwat si May Encinares. Kinondenar kan sarong animal welfare group sa Albay ang pagkagadan sa 5 ikos na nadukayan sa Barangay Santo Cristo, Tabaco City, pasado alas 8 kasubagong aga. Sigun kay Adnalyn Cristo, ang chairperson kan da Albay Animal Rescue Alliance o TAARA, ang mismong fur parent ang nakapagpaabot sa indakan sumbong. Base man daa sa itsurahon kan mga ikos, posibleng inudong ang mga ini kan mga dain na bibistong kagibo. Ang araw po ata yan nangyari, so wala po talaga silang, wala ring footage, walang CCTV, walang eyewitness, wala lahat. So mahirap po tukugin kung sino talaga yung may gawa. Pagdudoon kan TAARA, siring kan tao, igwaman na karapatan ang mga hayop na mabuhay. The best solution talaga dyan is be responsible enough sa mga sarili po nating alaga. And yung mga strays naman po kasi hindi naman din makikip. Kasi nga stray sila. Yung isa para naman po dun sa iba, kung di naman po nakakaistorbo sa kanila or wala namang, like, hindi sila mahilig sa pusa, ganyan, wag na lang nilang pakialaman kasi nabubuhay din naman sila. Sa ngunyan, padagos pa ang pigigibong investigasyon ka na sabing grupo, nga ni mapanimbag ang kagibo ng posibleng maatubang sa pagbalgar sa Republic Act 8485 o Animal Welfare Act. Kung mapapatunayan, pwede ser na makulungan kagibo nin 6 na bulan, sundo 2 taon o pagbayado nin 1,000 pesos, sundo 5,000 pesos. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Encinares. Pagkakaigwanan ng stable na internet connection sa voting precinct sa May 2025 midterm elections, pigsyerto kan Commission on Elections Bicol. Padagos mandaan pakikipag-koordinar kan ahensya sa electric cooperative, ngani masyerto ang magay na supply ng kuryente sa aldaw kan Pirilian. May report si Angeline Dagta. Pigsyerto kan Commission on Elections o COMELEC Bicol na magkakaigwanin stable na internet connection ang gabos na presinto sa rehiyon para sa paabuton na May 2025 midterm elections. Sigun kay COMELEC Bicol Director Attorney Maria Juana Valeza, magamit sindan in Starlink satellite internet sa mga lugar na warang signal. Magkakaigwaman in Starlink connection ang gabos na canvassing centers nga ni makaibitar sa mga aberya. Dugang pa niya, nagkondusir na sindan in survey as in connectivity test sa maniba-ibang lugar nga ni masiguro na may internet sa mga lokasyon na kakaaganin automated counting machines o ACM. Ang masisiguro ko lang sa inyo is during the canvassing, yung canvassing centers natin, kahit may internet connectivity na yan, para lang makasiguro na hindi papalya na walang internet connectivity dyan, magsiset up pa rin tayo dyan ng Starlink. So we're talking of 114 municipalities and cities in Region 5 na merong internet connectivity at merong backup pa na Starlink. Apisar sa internet connection, pigtututukan man kan COMELEC Bicol ang supply nin kuryente sa Pirilian. Sigun sa direktor, padagos ang sa indang pakikipagkoordinar sa mga electric cooperative sa rehiyon, nga ni masigurong magkakaigwanin maray na supply sa mismong aldaw kan pagboto.
Katuwang ang National Grid of the Philippines igwanang pigbabang kasugoan sa electric cooperatives na siguraduho na may kuryente antes asin pagkatapos kan canvassing sa aldaw kan Pirilian. Lahat po na probinsya natin may technical hub. At this will be manned by DOST and DICT. Mag-ano tayo doon during the FTS and during election day, naka-up po on serviceable po ang technical hub natin to address all technical issues relating to ACM. Mientras tanto, labi sa 3,000 na ACM ang magamit ng internet sa Pirilian. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Sa obhetong mabasbasan ang pag-ibanan kan mga piling PDL couples, nagtangro nin libreng kasal ang Tabaco City District Jail. Inimanda ang pagbisto ninda sa derechos kan mga PDL na mamot asin magkaibanan. Uyaan sa kuyang report. Sa katalusan asin karahayan dahil sa paglipahan magdalay managad sa gutawan sa tuyang antabayan na sa tuyang mapapibig. Love knows no boundaries. Yan ang pinatunayan kan piling persons deprived of liberty couple sa Tabaco City District Jail. Sa ibong kaya kan mga rehas, ang pagkaminuotan ninda, dainanggad na makakatibag. Kaining Sabado kan ikasal an onsing pade sa masweding kanasabing pasilidad. An inmins na sindamalin asin Wilfredo, ang pira sa mga benepisyaryo. Antes na makulong, nag-iba na sinda sa sarong-harong, asin biniyayaan nin tulong aki. Alagad, huli sa mga salang desisyon, pareho sindang nakakulong. Sa ibong kaini, ang lambang saruman giraray daan sa indang pipilion na makaiba hanggang sa kahuri-hurihan. Kaya nga ni mas maging sagrado ang sa indang pagminootan, pinili na nindang maikasal. Taugma kami ngunyan dahil natupad na yung pangarap namin na makasal sa padi. Magmamantabi na nakasal kami sa araw kayo ng okasyon. Masayaan po kami sa Laugang Kulungan. Yan man giraray ang pag-ibanan ninyo. Sigon kay TCDG Chief Inspector Ralph Vincent Bobis, obeto nindang mabasbasan ang pag-ibanan kan sa indang PDL couples, maski ang mga ini ang nasa laog kan kulungan. Ito pong religious aspect na binibigay po sa kanila sa tulong po ng ating mga lokal na gobyerno. Indeed po, love has no boundaries. Ika nga, hindi napipigilan ng pader, hindi napipigilan ng rehas ang pag-ibig. Kapag talaga nag-iibigan, walang, sabi nga, hamakin ng lahat, masunod ka lamang. Dugang pa niya, ang pagtangro ninda nin libreng kasal sa mga PDL, bako sa ng simpleng seremonya. Kundi, pagbisto man ninda sa derechos kan mga PDL na mamuot asin magkaibanan. Ang sana po, pahalagahan po natin, pahalagahan po nila yung binibigay na opportunity ng government. Laom kan Tabaco City District Jail na lugod, mas naging pusog ang pagkamuot kan mga bagong kasal, asin maging dalan para sa pagbabagong buhay. Para sa mga baratang Tatak Bicol, Hercules Parbasana. Asin yan ang kataripunan kan mga baratang naguno kan ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbasana. Salamat!